Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ, байбихьулеб буго иргадулаб «Ниж гьоболлъухъ» абураб передачалде. Жакъа ниж гьоболлъухъ щвана районалъул мировой судья Каримуллаев Шамилихъе. Шамил НурмухӀамадович, районалда вуго кӀиго мировой судья. Дур бербалагьиялда гьоркьоре кинал зонаби унел, кинал росаби унел? Киналниги росаби районалда ругищин рикӀкӀинчӀого рукӀин дица нужеда бицина. ТӀаса гьаб нилъер район бакъ баккудаса бакъ тӀерхьуде гьоркьосан къотӀун уни, нахъалдасан севералдехун бугеб буго дихъ. БоцӀра, ГӀуркӀачӀи, ТӀануси, ГӀахьалчӀи, ГӀахьалчӀи советалда гьоркье унищилан росабиги, Харахьи участок кинабги. Гьел росабада гьоркьое кколи, гьезул колхозалда хадур рухьизарул хъутаналъул ракьалда ругел гӀадамалги нилъер гьани жодор гӀумру гьабун гьани цӀар хъван руги киналги, гьелги дихъе ккола. 2020-абилеб сонги ахиралде щолеб бугелъул, гъоркьиса соналда данде такъсирал цӀикӀкӀунищ ругел, дагьищ ругел? Нижехъе рачӀунел такъсирал рукӀуна цӀакъ дагьал, жодор захӀмалъи бигьаял, лъабго соналда щвезегӀан гурого махӀрум гьаризе бегьулареха. Гьел исана гьаб дир данде кколеб судебный участокалда ругел гӀадамазул цониги чи вачӀинчӀо гьединан уголовный дело тӀад гьабура. МахӀач Магомедович Маламагомедов отпускалда вугеб мехалъ, гъусул ишал тӀадкъан дида ругеб мехалъ, гъусул участкалдаса вачӀараб кӀиго чиясул дица уголовный дело, хӀукму къотӀун битӀунанаха. Гьеб хӀукмуялда тӀасанги гӀарзги букӀинчӀо, хӀукмуялда разиго гьелги анаха. Ахираб заманалда жанир нилъер районалда рукӀана гӀемерал хӀужаби хӀалтӀудаса гӀадамал нахъе рехарал. Гьелда сверухъ букӀанищ дела? Дихъе кколеб бакӀалдаса дел цониги вачӀинчӀо дихъе, хӀалтӀудаса нахъе рехунгин, хӀалтӀуда букӀараб бакӀалда паракъат гьавейилан хъвара гӀарзагун чи вачӀинчӀо. Кредитал росиялда сверухъ, налогал кьунгутӀиялда сверухъ. Гьел кредитазда сверун рачӀуна цӀакъ гӀемер делаби рачӀуна нилъер гъоб имущественный банкалъул жиндир заманалда кьун рукӀарал яги кьечӀого гьадинго хъван документал рукӀарал гӀадамазухъа дол заманалъ рукӀарал кредитал рахъейилан абун, гъоб конкурсный управляющий абулев чиясул исковое заявлениялъ рачӀуна нижехъе, гъозухъа гъоб бахъейилан абун. Гьедин рачӀарал гӀадамаз буго нижеца гъоб материал дел гьабулха делаги, гъоб делалда рукӀине кколищинал, рукӀине кколел документал кагъат батанани, хӀужабиги тасдикъ гьабун ратани, нижеца гъоб делаги къабул гьабун, гъолда рекъон кӀиябго рахъги ахӀун хӀукму къотӀулаха. Гъоб делалда гьоркьор рукӀине кколел законалъ рихьизарурал, гъов пуланав чияс хъван гӀарзаго, букӀине кколеб хӀалалда жаниб гъоб кредит босун батанани, кодоб гъосухъ гъобги щун батанани, гьеб мехалъ гъосухъа бахъизе хӀукму гьабулаха, гъосул судалде вачӀине кколеб заманги гьоркьоб биччан гъос батичӀони, по управлению ругел гъол компаниялъул батичӀунани, нижеца гъоб къабулги гьабун хӀукму къотӀула. Гъоба гьоркьоб гъалатӀалги ратани, гъов чияс босичӀеб, гъосда бихьизецин бихьичӀеб кредит гъосдаги хъван батанани, мекъи гъосие гӀадлу гьабулеги батанани, гъоба гьоркьоб цоги тасамахӀлъи ратанани, нижеца гъоб къабул гьабулароха, тӀасун гъобги балайзул, яги суд гьабизе кколеб хӀалалъул бугин, судги гьабун, гъозие отказ гьабулаха, нижеца гьалъул бахъуларилан, пула-пулан хӀужабада рекъон. Гъолда тӀасан гъозул ихтияралги ричӀчӀизарулаха гъозда, нижер хӀукмуялда рази гьечӀев чи ине бегьула апелляциялъе, тӀадехун бугеб судалде, нижер тӀасан гӀарзаги босун, нижер хӀукмуги какунилан. Бищун цӀикӀкӀун сунда хурхарал делаби рукӀуни? ГӀемерисел рукӀуна гьал налогал рахъиял хурхун рукӀуна гражданский дела, судебный приказ бахъейил абун, Федеральная налоговая служба номер 10, нилъер гьал кинал номерул районалда ругел, магӀарулазул районалда, район жудас курировать гьабулеб, Шамил хъалалда бугеб налоговая служба буго номер 10, гъозул рукӀуна гӀарзаби, нижеца судебный приказги хъван, рахъизе хӀукму гьабеян жиндир заманалда ракьул букӀаниги, имуществалъул букӀаниги, транспорталъул букӀаниги налог кьечӀеб гӀадамахъ налогал рахъейилан. Гьединго гьелъулги букӀуна жиндир бихьизабураб заман гьанже, исковая давность илан законалда рекъон бугеб гьагъаб лъабго сонги биччачӀого букӀине кколеб хӀалалда жаниб хӀадурун гъозул бачӀанани, судияс щуго къоялда жаниб гъоб гӀарза бачӀарго, гъол гӀадамалги ахӀичӀого гьабула судебный приказ. Гъоб судебный приказ битӀула гъо жиндаса гӀарац бахъизе гъоз вихьизавурав должникасухъе. Гъосул гъва хъван букӀуна гъоб приказалда ахада, гъосул ихтиярал гьагъаб приказалда рази гьечӀунани гьаб отменить гьабе, дун рази гьечӀойилан хъвазе. Гъудин гӀарзагун гъов вачӀани, нижеца гъаб бихьизабураб заман гьоркьоб биччан гъос гьечӀунани, гъоб отменить гьабула. Щайгурого судебный приказ буго документ, гӀадамалги ахӀичӀого гьабулеб. Гъов чияс жиндир дагӀба бугил абунани, гъол цояда бичӀчӀизабулаха нижеца, нужер ихтияр буго, гражданский делаги возбудить гьабун, нижеца гъоб бахъизе букӀин, нижехъе обращаться гьаризейилги абун, судебный приказги хвезабулаха определением. Дида ккола бищунго гӀемерал делаби рукӀунел ратилин алиментазда сверухъилан, гьелъул щибилан циназ? Алиментазул гьаб ахираб кӀиго сон буго, алиментал нижехъ росун, нижер ведомствоялъ росун ун руго районный судалде. Районный судалъ рахъула алиментал. Нижеца рахъулел заманалъ зан рукӀана алиментал рахъиги, алиментал кьунгутӀиги. Гьебги нижеца гьелда сверун цеве-цевеги дун, нужер гьалмагъзаби рачӀараб мехалъ дица телевидениялъги бицун букӀана. Лъималазе кьезе кколеб бутӀаги, гьел хьихьизе кколелги, Аллагьасда цебе шаригӀаталда рекъонги, хӀукуматалда законалда рекъонги бихьизабураб къадар буго, гьемер хьихьизе ккани инсуца гьабизе кколебщинаб жо гьабейилан. Гьебго процессалъул бицанани, суд гьабичӀогун тӀубалищ гьеб хъизан биххиялда сверухъ гьабулеб хӀалтӀибищ? Хъизан биххиялда сверухъ, хъизан биххиялъул суал нижехъе бачӀуна, алиментал рахъизе районный судалде уна. Хъизан биххиялъул суал бугонани, судияс гьагъаб гӀарза бачӀаралдаса 30 къоялдаса цебе гъоб дело балагьизе бегьуларо гъол гӀадамалги ахӀун. Гьагъаб 30 къо кьеги буго гьаб хӀукуматалъул законалда рекъон гъол гӀадамазе цо 30 къоялъе ракӀ бухӀун гъол чӀолародайилан абун. Гьединго законалда бихьизабун гъозда бичӀчӀизеги гьабула кӀиябго стороналдаха, нужер ихтияр бугин, нужер гьалдаса нагагь ракӀ бухӀани я рекъезе хиял-пикрабад нуж ратани, васвасалда ратанани, судиясда гӀарзаги хъван гьаризе цоги кӀиго моцӀ кьейин жодое ургъизейилан абун. Гъоб гӀарзаги гьаниб тола нижеца багъаричӀого, гъози гъоб заманги кьола, гъози кӀвараб маслигӀатаб каламги гьабулаха. Гьанже нилъер гьани гӀалимзабиги хадур гъолари батӀи-батӀи жал раккун руго гьанже, цӀар тӀами гьабун, цӀар тӀамунел жинца. Кин дуца гьеб гьабура, WhatsApp-алъ хъван битӀанин, гьадин битӀанин, гӀалимзабазулго цо чӀара мухӀканаб жо гьечӀо илъул рахъалъан, WhatsApp-алъ тӀамураб цӀар кколищ, кколарищали. Цояз гьадин абула, гьаб мазгьабалда доб буго, дудин дойхун бугилан, цо кьучӀаб къайд букӀин къваригӀун бугоан гьелъулги. Гъоб магьари лъолагоги гъо дибирзабаца щивав гьагъа данделъулел ругел рос-лъаялда гьоркьоб маслигӀатаб каламги гьабун, гъозда бичӀчӀизабизе ккола гьагъаб суалха. Щай гъоб гӀедегӀизе бегьулари, щай гьабизе бегьулари, щай лъабго цӀар тӀамизе бегьулари, хъизан цӀуниялъулги, хъизаналъул хиралъиялъулги шаргӀалда рекъон ругел гӀадамаз бичӀчӀизабизе кколаха. Цебе букӀана нилъер хӀукуматалъ кӀудияб кӀвар кьолан гъоб. Нилъер СССР бугеб мехалъ, семья — это ячейка социалистического общества ил абун гьагъаб хъизан биххунгутӀиялда кӀудияб хӀалтӀи гьабулан хӀукуматалъ. Гьал коммунистазул заманалъ, гьав коммунист хъулухъалда вугев чи хъизангун ватӀалъани, хъулухъалдасаги партиялдасаги воржине рес букӀана гъосул. Гьанже гъосул тӀалаб-агъаз ургъел гьабулев чи щуниги гьечӀо. Биччан тун буго. Гьаб общество гьабсагӀаталда жаниб цебе мах гӀада букӀараб, зар гӀада букӀараб, гьанже гьаб квас-квасил горо гӀада жо лъугьун буго гьаб хӀукуматалъул, гьаб букӀине кколеб къайдалда жаниб, мукъда законалда рукӀине кколеб хӀалалда гӀадамазе кьолеб тарбияги гьабулеб жоги гьечӀоха. Гъоб букӀине ккола. Гъоб гьечӀеб мехалъ гьадинан абги кколеб буго, гъоб анкьитӀи буцӀцӀун, моцӀитӀи биххунилан рагӀун букӀан ЦӀадас ХӀамзат дица далагу дарбищитӀи гьабураб кочӀолъ хъван гъоб. ГӀемер 40 щил чӀужу ячарав чи вукӀуна гьав далагу дарбищ. Гьасде гьабураб кочӀолъ гьедин буго гьанже гӀолохъабазулгиха. Щуниги рази вукӀине кколаро гьелдаса, гьелдаса сверунги жамагӀатазги кинабго чияс хӀалтӀи гьабизе ккола, хӀукуматалъги хӀалтӀи гьабизе ккола гьелдаса сверун. Дица кӀвар кьолеб букӀараб гьагъаб гъозул ццидакьи цӀар тӀамиялъул жоги бугеб мехалъ, гъол гӀадамазул гӀураб шаргӀияб лъайги гьечӀеб мехалъ, гьагъаб магьари лъезе вачӀарав дибирас гьагъал кӀиялгоги ахӀун, гьагъазе гьабизе ккола цо 30-40 минуталъул щулияб вагӀза букӀиниса хъизаналъул, хъизан кин хьихьизе кколеб, хъизаналда цебе бугеб жиндир ответственность щивав чиясда лъазе букӀине. Гьагъадин гьабулеги гьечӀони, гьаб обществоги нилъеца, нилъер жамагӀаталги щула гьарули гьечӀунани, метерисеб къоялъ. Дица цо росулъ абун букӀана, цо кӀалъазе вахъараб бакӀалда цо гӀолохъабаз гӀемер цӀикӀкӀун кколарел жал гьарулел амаша бухӀулев алда, 20 сон нужер росулъ гӀура яс кьезе гӀад васцин хутӀиларин нуж гьедин хьвадулел ругонилан абун. Гьелде бачӀине буго гьабсагӀаталда жани, ригьин гьабучӀого гӀолари, кин гъоб гьабилиялиги, вата-ватарасе уже щуратӀи вачӀананиги, кьоли гъолги руго, анкьитӀи гъолги риххулел руго, къвалакь лъималги ккун гӀодилаго, инсул рокъой ясги ячӀуниго, бигъун гъобги лъугьуниго. Гьединлъидал дие бокьилан гьеб кӀвар, гьагъаб нилъер школалдаса бахъара, школалъги хъизаналъул букӀине кколеб тарбиятги, адабалги, хӀурматалги, гьагъаб кинабниги суалал районалъул администрациялъги цо хасаб букӀине кколеб конкурсал гьарунаги, цо щиб букӀани, доб заманалъ гъулъи гъудин жолде хурхун гьарура, гӀемер батӀи-батӀиял кучӀдул руго, къисаби руго, спектакльал руго, районный дом культуралъ гъудин цо спектакль лъезе бегьилан. Гьал каражолъул цо гӀадамазе тарбия кьелъул вопросалде руссин къваригӀун буго кинавго чиха. Щибаб жамагӀат. Жакъа гъодин руссичӀони, дир хъизан гурилан дица гъоб толеб бугонани, дида гьелъул ургъел букӀунарилан толеб бугонани, метер дир васасул васасе или ясалъул ясалъе къваригӀине бегьула цо чиясулго тарбия, чиясулго рин гьабизе. Жакъа дицаги, мадугьаласги, цогиясги, хъулухъалда вугесги, гьечӀесги щивас гьаб, нилъер гьаб общество щула гьабулеб бугонани, нилъер букӀине буго бищун берцинаб общество, цадахъун адабалги ругел, гӀоло-гӀелги сах-саламатаб, лъикӀаб, адабаб. Метер цо хӀинкъичӀого гьазухъе гьаб хӀукуматго кьезе бегьулел гӀадамал цо нилъеца кинацаго тарбия гъолъие кьолеб бугонани. Гъоз кьолеб гьечӀоха тарбия. ГьабсагӀат къваригӀун руго гъолде руссинаризе. Се мун руссиневниги, малъун руссинарониги, кинавго чи мадугьаласул васасде гьабулеб гьечӀо, гьабсагӀат лажани квеш жо гьабулев вихьани, бадибчӀвай, дуца гьеб жо гьабуге, мекъаб жо бугилан, гъосул эмен рагьтӀи кӀанцӀулелъул, дир васасда щай мун кӀалъарайилан абуна. Гъодинаб жо букӀунго дица, гьаб кинабго цо чиясул иш гуро гьаб, цо хъизаналъул гуро гьаб, жамгӀияб хӀалтӀи буго тарбия кьей. Нилъер умумузул заманалда дида ракӀалда буго нилъ гьитӀинаб мехалъ, дарсадаги бицунан гъодинаб жоялъул. БатӀи-батӀиял къисаби рукӀунан. Дида жеги гьабсагӀаталда жани, дица дирго лъималазул лъималазда гьикъараб мехалъ, дуца цӀалараб тӀехьалъул гъоб магӀна щибинха дур гъолъул бичӀчӀара? Гьаб хъварав чияс щиб гъолдасан гӀадамаз бичӀчӀизабизе бокьун букӀарайилан абуни, гъорлъе раккун гьагъаб цӀалараб кинаб букӀаниги, къиса букӀаниги, роман букӀаниги, щиб гъолдасан гьагъаб пайда босулеб гьечӀо. ГьабсагӀаталда жани нилъеца хал гьабураб мехалъ, киналниги руссун руго гьаб пайдаго гьечӀеб телефоналдаги, ватсапалдаги, телевизоралдаги васан кьолебщин жоги квешабщин жо буго. Целая канализация идёт через экран телевизора. Гьединлъидал кинабго рокьун буго дие гьаб судалдаги ккунгутӀизе, ратӀалъунгутӀизе. Дица, дидаго рекӀелъ нус кьабар гӀадинан, захӀмалъула дида гьаб жо гуреб жо сабаблъун рос-лъади ратӀалъулеб мехалъ. КӀиго гӀолохъанчи, гьоркьор лъимер, кӀиго лъимал ругел, лъабго лъимал ругел, биххун ине буго хъизан, къисмат. Къвалакьун лъимал руго инсул рокъой гъойги гӀодилаго, да? Инсулги эбелалъулги гъозда къуват бадин гъоз кумек гьабилаха. ГьечӀунани гъол лъималда щиб къо букӀине? Сирота при живых родителях, гурищха? ЧӀаго ва эмен вугин изда нахъе абун садакъаги кьоларелъ лъицаниги. Инсуца эбелалъ хьихьиларищин абун. Гъудинан гьагъаб батӀалъараб хъизаналъул дица хӀисаб гьабулев вукӀана статистикалъулха. Гьагъал жалго ратӀалъун гьагъал лъимал хьихьарал улбузул лъимал, гьагъалги ратӀалъула. Рахас лъугьун вуго гьалъул. Гьагъаб кинавго чи дандечӀун ратӀалъизе гӀадамалги риччазе бегьуларо, росулъги риччазе бегьуларо, жамагӀаталъги риччазе бегьуларо. Гьагъал гӀунцӀун рукӀине хӀаракатги бахъизе ккола, тарбияги кьезе ккола. Гьагъалда кӀвар кьезе бокьилан дие бищун цебе нилъецаго, нилъерго районалъ щивав чияс тӀаде босун, дица дихъа бажарараб вагӀза-хабар гьезие щивазе гьабулаха, маслихӀаталъул каламги бицуна. БичӀчӀаралги лъугьуна. Чанги чи гьаб бакӀалда дир кабинеталда дица бицунебщин жоги бицун, гъол лъималазул къисматалъул бицараб мехалъ, магӀил цӀун бералго гӀодилагоги ана, рекъонги ана, ракӀ бухӀунги ана. Гъудинаб тарбия кьезе бокьун буго дие киназгоха, щиваз. Ригьин-биххи, рогьояб жо букӀинги, какараб жо букӀинги, хӀатта почти капураб жо букӀинги бичӀчӀизе къваригӀун буго. Гьагъал лъимал рехун тарав, гъозие напакъаги кьечӀей, гьагъаб хъизанги гьагъадин гьабурав чияс, гъов чиясда алжаналъул рагӀалцин бихьуларо. Гъосда хӀакъ букӀине буго гьагъал лъималазулги, гьагъай чӀужуялъулги, жинда божилъун майилан кьур гъой гӀадан иччанги тун гъой инжит гьавура. Гъосулги къисмат гьадад кколаха, гьанже лъабго лъимал рукӀа, кӀиго лъимал рукӀа догъол ккун, кӀиабизе рос-рукъалда ине бокьараб цо-цоялъ бокьизеги бокьулароха. Бокьун ананиги гьагъал лъималги ккола тай хӀечӀ гьажир рукӀуналги. Гьединлъидал гьелда кӀвар кьун жоцаги телевидениялъ лъикӀа-лъикӀал рихьизаре, лъикӀа-лъикӀал малъи гӀадамазда. Гьанже гъол нилъер гьанир рихьизарул гъол киналниги, гьанже руго кинавго чи бид виххарав немцал гӀадинан, турецкий сериалалда холеха, сордо инчӀо. Дуба жани щиб бугеб? РатӀалъи, свери, чороклъи, риххи, гьоркьоб мацӀал гьари, эбелалъ гьаб бицун, нусалъ доб бицун, бардак гьабулеб гьечӀищ? Эбел-инсудаги гьарулаха, эбел-инсуда рейн гьабулеб мехалъ, гьаризе унеб мехалъ берцин яс, рокъой ячӀараб мехалъ яслъунги хьихьейилан. Гъудин гӀадамазе питна бокьулароха, гьитӀин чай руго, малъизеги ккола, абизеги ккола, квалквал гьабизе бегьуларо. Васасда малъаризе бегьуларо. Дица нужеда цеги абун букӀана, нужер кӀалъалеб мехалъ дида гӀадамаз гьелъунги бицуна, Шамилица абулеб гванзда къурулалъул васасе яс кьугейилан абун. Гъоб тезе кколаха, ругищ рос-лъади, тезе ккола, самостоятельность букӀин ккола рос-лъадиялъул. Рукъалъул хазяинлъун нилъеца вихьизе вихьун, гӀезавурав, тарбия кьурав вас гъов чи рукъалъул хазяинлъун тезе ккола. Гьанже судалъул бицунеб бугони, суд нахъбахъиялъе щиврал гӀиллаби ругони? Суд нахъбахъизе бегьула гьабизе, бихьизабураб къоялъ жани гьагъаб судалъул цониги гӀахьалчи унтанани, ракӀ ккун дуе ани анани, цоги гъуси судалде вачӀине бажарулари къваригӀел гьадилъ бугонаниха. Яги гъузул цонигияс хъван гӀарзаго гьарулеб бугони, дие гьаб судалда бихьизабизе къваригӀараб пула-пулана хӀужабазе къваригӀун буго экспертиза, нужеца тӀобитӀизе бихьизабизе. Гьеб экспертиза лъугӀизанги чӀезабула гъоб дела. Яги къваригӀун ругон дова гьанир рикӀкӀада вуго чи, нугӀлъиялъе ахӀизе кколев чи, валлагь, гьев гьечӀого гьаб дела ракӀбацӀцӀадго берцин гьабун бажарулар, гьев чи вачӀина нахъ бахъейилан абизе. Гьединас ругонани суал нижеца бахъулаха. Гъолъие законалъ бихьизабураб нухал руго. Гъоб гӀурус мацӀалъ законалъ хъвараб къайдалъ жан абун, щиб жолъ букӀин ккола разумный срок. То есть квешезе гутдарун гьабулеб жо гурхо букӀин кколеб. Аси гьабун, досие данде ккезабун, цо жо ккезегӀан гьабун, гьанже цо хвезегӀан тун гьабун букӀин гьулархо. Гьагъаб букӀин ккола, гъос гьарулеб бугеб экспертизалъе бихьизабун, гьанже 20 къоялъ, ну, 20 къоялъ бахъиха экспертизаги битӀизабе гъобехе, гъоб экспертсул заключение босун бачӀинан гьедин букӀине бегьула. Яги гъосул адвокат цоги-цогида ишада хӀалтӀулеб букӀун, гъо адвокат регӀуларуго Москвалда ани вугун гӀахьаллъули, гьагъасул адвокат вачӀинан букӀине бегьула. Я адвокат, я гьал жал цонигиял унтун вугун, гьединги букӀине бегьула. Адвокат гьечӀогун къойитӀулищ суд? БитӀула. Адвокат вихьизавун вуго, тӀадаб хӀасилалда вукӀине ккола адвокат, балугълъиялда рахинчӀей гӀадамал, лъимал уголовный тамихӀалда цӀалел ругони, административный цӀалел ругони, гьедин жо рукӀине ккола адвокатал. Судопроизводство, нилъер хӀукуматалда гӀурус мацӀалда бугелъул, гӀурус мацӀ лъаларев чи вугонани, яги вообщего мацӀ лъаларев чи вугонани, гьагъадинав чиясеги вукӀине ккола тӀадаб хӀисабалда адвокат, гъосул гъо адвокат кквезе рес гьечӀонани, судалъ нижецаго назначить гьавула гъосие гъо. Цогиги букӀуна особый порядок судебного производства, гьагъав судалда гъоркье вачӀунев вуго чияс доб дознаниялда вукӀа, следствиялда вукӀа гӀарза хъванани, жо дица гьабураб такъсиралъе мукӀуравги вуго. Гьелдаса ракӀги бухӀун буго, дие гьабулеб суд хасаб, особый порядокалда гьабейилан гъос гӀарза хъван бугони, гьеб мехалъги гъосул вукӀине ккола адвокат. Гьагъав адвокат кквезе гъосул рес гьечӀони, дознавателяс дознание гьабулев вуго, следователяс, судьяс, жиндицаго вихьизавула гъосие назначить гьавун, хӀукуматалъул бихьизавураб гӀарацги кьун адвокат, гьагъасул ихтиярал цӀунизе, гьагъасе гӀун кӀалъазе вахъине, гъосие бажарараб кумек гьабизе. Судебный заседаниялда кинал захӀмалъаби рукӀунел? Судебный заседаниялда захӀмалъаби ругонани, судебный заседаниялда перерыв объявить гьавизе бегьула, нахъес къвалда нахъ бахъизе бегьула. ЗахӀмалъаби гъосул рукӀине бегьула ахӀарав чи вачӀинчӀунани. Гьагъав чи вукӀине кколев, гьагъаб бакӀалда мустахӀикъав вукӀине кколев, жинца жаваб кьезе кколев чи вачӀинчӀони, гьеб къварилъи букӀине бегьула захӀмалъийилан абунха. ЗахӀмалъи щиб гъосул букӀине, заман цӀалаха гьединаб жоялъ. ЗахӀматаб бугонани, законалда рекъон цо нухго гьечӀеб бакӀ бугонани, аналогия закона илан абун, гъолда релълъараб закон гьанже, мисалалъе, цо кодексалда гьечӀони, цоги кодексалда букӀине бегьула, арбитражный кодексалда букӀине бегьула, гражданский кодексалда гьечӀеб жо. Доб кодексалда рекъон гъудинаб случаялда кинаб гъоб гьабулеб бугеб хӀисабги гьабун, по аналогии закона хӀукму къотӀулаха. ХӀукму къотӀилалдеги гъосул цоги-цоги судаз кин гьабун бугели, мухӀканго, камилго гьабичӀунани, об анкьцӀул борцун цоцӀул къотӀи абураб жо, именно гьаб судалъе данде кколеб жо, судалъе букӀине кколеб жо. Векерахъе нилъеца гьадин гьабиларищин гьабизе бегьуларо щибниги жо. Щайгурого кӀиябго рахъалда руго гӀадамал, кӀиязулго руго ихтиярал, гьагъал ихтиярал цӀунизе ккола. Суд буго правоприменитель. Правоохранитель вуго прокуратура, милиция и так далее, гъол гӀадамал тамихӀалде цӀазе рачун рачӀун жайха. ХӀукуматалъул закон гъозун. Суд вуго гьаб рахъалда вугесулги, гьасулги, кӀиязулги ихтияралги хӀисабалде росун, гьабураб такъсирги цӀадалъун, гъос щай гъоб гьабураб, кин гьабурал мухӀкан гъорлъиги ваккун, гьагъаб бакӀалда цо хӀалалаб хӀукму къотӀизе ккола. Гьагъаб цӀаде ратӀиги биччан, рекӀелъан гъобги биччан, гьелъин гъо судья уни совещательная комната ил авлеб бакӀалда. Лъабго судья вугин, лъабалго уна гъолгъуре, цо вугин цо уна, я телефон букӀунаро кодо, я цоги жо букӀунаро кодо, гордоги чӀун. Гъоб протоколда хъварабги, гъоз бицарщин жого, жинцаго суд унеб мехалъ, къалмиде росарщин жалги хӀисабалдеги росун, хӀукмуги гьабун, баккун кканани тӀехь квачӀалдегун, гьеб мехалъ вачӀун гъо къватӀи гъоб хӀукму цӀализе. Гъосул магӀна буго гьагъаб совещательный комнаталда арав судьясда, я ГӀали, я ГӀумар кӀалъан, гьаб-доб гьабун, дой цӀай, ани цӀай, адин ккан, дудин ккан илан букӀунцаха, судьяс гьагъаб жиндирго рекӀелъанги биччан, законияб нухги гъолъие балагьун, гьагъаб законияб нухалда къотӀизе ккола хӀукму. Гьагъаб мехалъ гъоб хӀукму букӀун хӀалалабги, бацӀцӀадабги, хӀалалабги, гъо тамихӀалда цӀалев чиясда бичӀчӀулеб хӀукму къотӀун бугони судалъ, гъолда тӀасан гӀарзал рукӀунаро. ГьечӀунани, гьагъаб нуцӀил кӀалдаса бахъарав хьанделего, хъвадарилаго ине рукӀун гъол, Цониги яхӀ-намус бугев чиясе жиндиеги бокьуларо жинтӀасан хъвадаризеги, жинди хьандезеги, жинда абулщин жоги абизе бокьулищха? Гьединлъидал гьедин гьабулаха нижеца судалъул. БукӀин кколеб хӀал жаниб хӀадурлъизе хӀадурлъул судалде, гьаб назначенный къоялде. ЦӀализе кколеб гъов рихьизарул статьябиги цӀалул чанго нухалъ. Цоги-цоги судалъ кин гьабун бугили хӀисаб гьабула, гьагъаб бакӀалда гъалатӀ ккунгутӀизе. Кинабго жо къавмиде босун букӀун гъолъул цо хасаб бер балагьиялде вуссун вукӀуна судья, гьагъаб дело рассматривать гьабулеб мехалъ, гьагъаб ругжал. Гьагъаб бакӀалда дело гьоркьоб батара, камун батара, хӀужа, щибниги жо буго, гьел дохъурхъун ос. Гьанихун хӀукуматалъул обвинение такъсир тӀадчӀезабулеб, прокурорасда кьезе бегьула суал, гъойхун адвокатасда кьезе бегьула, жо гъо чиясе кьезе ккола, кьезе бегьула. Судьясул ихтияр буго жиндирго инициативалда кколеб батани экспертиза назначить гьабизе. Судьясул ихтияр буго жиндирго инициативалда цогиги пулана бакӀалдаса пулана гьаб хӀужа тасдикъ гьабизе кӀолеб нугӀ ахӀизе гъолда просить гьавизе. Гъоб хӀукму лъикӀаб букӀинелъул. Гьелъин гъоб абулеб суд это последняя инстанция. Хотя дир хӀисабалда последняя инстанция буго доб дуниялда. ХӀарамабги хӀалихьатабги жо гьабурав чиясе хӀукму дуба букӀин. ХӀукму къотӀиялъул бицунев вукӀиналъ, дина суал бачӀана, дур кканищ цониги хӀужа, гьеб ракӀ бухӀараха дуцаго абураб хӀукму къотӀиялда? РакӀ бухӀара хӀужайилан гьедин жал ккечӀо дирха, ракӀ бухӀара. Дица гъоб гӀемер ургъизе кӀун гьавул цо-цо мехалда данахъа, санал цӀикӀкӀанагӀан чиясул ракӀ тамахлъулел абуларищха? Цо кьварун гьарун вукӀанадай дунилан ккезе бачӀунеб жоги букӀунаха. Гьабураб кумакалдаса, бигьалъиялдаса, лъикӀаб хабаралдаса кинани дир ракӀ бухӀичӀо, дица гьеб кидаго бацӀцӀадго Аллагьасе гьабун гьабула. Жодаги бихьана жан дун гьаб кабинеталда жиги дица гьаб бакӀида гӀодо чӀечӀо дун, Аятул Курсиги цӀалун, Аллагьасда дугӀаги гьабун, дие баракӀ бацӀцӀадаб берцинаб хӀукму гьабизе кумек гьабин Аллагьилан. ГӀакълу кье, гӀилму кье илан гур батӀияб жоги гьаруларо. Нилъер гӀадамазул гьанже бицанани, Дагъистаналдаго бицанани, жидерго праваби лъалев чи гьедан гӀемерал гьечӀохъо. Гьагъалъе щиб гӀилла бугилан дуца толеб? Жудурго ихтиярал лъазе щивав чиясда тӀадаб буго, нилъер гьабсагӀаталда жани, дица цо нухалъги бицун букӀана гъоб, 46-аби соналъ ЦРУ-ялъул директорас Аллен Даллесица ургъараб программалда рекъон, СССР нилъеда рагъун борхизе бокьуларин, нилъеца жанисан биххизабилин добилан биххизабуна гьаб. ХӀукумат биххиялъе бищун кӀудияб кьучӀ буго гъосул образование биххизаби. Гьагъаб образование биххизе танани, хӀукуматалда рукӀуна необразованный юрист, необразованный врач, необразованный учитель, инженер и так далее. Гьагъалдалъун биххула гъоб, гьагъаб буго фундамент. Гъоб фундаментал мал раллуго жиш хабсал жакъал. ЕГЭял гьабуна, МЕГЭял гьабуна, дополнительный дарсал кьоли гьечӀо. Учителясда копой гӀадин учителил абулечӀ, гьанже урокодателил абунго, дарс кьун хвагӀизабуна. После меня трава не расти ил абун. Гьагъаб букӀунгутӀизе, гьагъаб хӀукуматалда букӀара, нилъер доб хӀукуматалда букӀара учителясул къадру-къиматги. Гьанже ниж гьитӀинаб мехалъ гӀемер хъулухъчи вукӀунаронха, росулъ бищун къадру-къимат вичун учительги врачги. Гьел рукӀана обязательно букӀин кколел тӀадегӀанал лъайги буги, киназго адабги гьабули, малъараги гьабули, эбел-инсулъалас цӀикӀкӀун хӀинкъулун учителясулъаги, учителяс гьабизе бегьулел гӀадлу-низамалдасаги. Гъудина жоялда руссин гьеб тарбия кьезе къваригӀун буго, учителяс гӀадлу гьабурабщинахъ эбел-эменги школалде кӀанцӀунгутӀизе, учителясги жиндирго лъималазухъ гӀадин балагьун лъималазулго гъуди тарбияги кьезе, хьулги, божилъиги учительзабазда буго. Жакъа нилъер районалда цӀияй начальник управления образования йигоха, Патимат Хадисовна Гамзатова, кутакалда хӀалтӀи бажарули, жигар буги, тӀадчӀун ракӀунтун хӀалтӀи гьабули гӀадан йиго. Дирги хьул буго гьелъ киналниги мугӀалимзабадаги, щивав школалдаги рекӀелъе бортизе гьебги гьабун, жодода тӀад бугеб кӀудияб божилъиги ответственностьги гьав чиясдаги бичӀчӀизабун, жодода цере ругел лъималазда бугебщинаб лъай малъун гьабунаниги, семун гьабунаниги, тӀадчӀун жвежуса малъун гьабунаниги, гьагъаб жодохъ бугеб лъай букӀине кколеб хӀал жаниб кьун, гьал нилъер гӀолеб гӀел нилъго чӀухӀараллъун гьарилилан. Жакъа къоялъ судьялъун цӀализе ине вокьарав чиясе щиб рагӀи дуца кьела, кинав гьев вукӀине кколев? Судьялъун цӀализе Академия правосудия абураб бакӀ буго, но ине цӀалунил абун, судьялъун сразу чи лъоларо. Судьясул буго букӀин кколеб хӀалтӀул стаж, возрастной ценз букӀине кколеб, бокьараб лъикӀаб юридический вуз лъугӀар букӀине гьев судьяс. Гьелдаса хадуб щуго соналъ цӀализги цӀалун, 25 сон бараб мехалъ баллотироваться гьавуна судью. 30 марахъ Верховный судалде или дальше ещё куда-то. Жиндир-жиндир бихьизабураб возрастной цензги буго ва букӀин кколеб стаж работаги буго. Судьялъун ине бокьарав чиясда абил дица, судьялъун цо 30 сон бачӀунги унгейилан абун. Судьясул хъулухъ гьав ахираб заманалъ ккун рукӀана гьаб цо, нилъер гьаб послеперестроечный заманалъ, гъол гӀарацги гӀемерал, гӀемер жоги хачараб бикъараб гӀадамал жодорго лъимал дугӀани къазавулел комбинатлъун лъугьинабулеб букӀана лъул. Судьясул статусги, судьясул харжги, судьясул защитаги бугелъул, гьедин жал гьарунгутӀизе, гьаб гӀумрудал нухда гьабсагӀатал жани дица щай гъоб ракӀчӀун гьав хъизан-лъимал доркьун маслигӀат гьабизе жо кӀалъалевги. Жиндиргоцин жеги хъизан рукъ хьихьизе лъалари, бачине лъалари 25 сон бара. Жеги лъимер кодоб кквечӀин нормально. Гьагъадинав гьитӀинав чияс гьабулеб маслигӀат щиб букӀун? Закон гъосда лъаниги лъачӀониги. Вай, не разводись, дорогой, ай. Гъос бицине ккола гъосе. Хъизаналъул инлъиги. Хъизан кин букӀин кколеги, гъоб кьезе кколеб жавабги. Дурго яслъин гъосул бакӀал, дурго яцлъин гъваданалъул бакӀал, дуца гъодин щай гьавар, гьадин щай гьавар, гӀумрудал нухда жиндаго бихьараб жоялдасан босе ккола гъоб кинабниги, гъозда малъулеги гьабулеб жо. Гьелъ дир хӀисабалда судьялъун иналде, лъаялда цадахъ букӀине ккола камилаб хӀалбихьиги, цо хасаб нахъа тараб гӀумрудал нухги, жиндирго цо букӀине кколеб бихьиги. Кинабго жоялъул. Гьеб бугунани гурого, векерахъа лъикӀа хӀалтӀи бугилан ун гьабураб жоялъул иш лъикӀ букӀунаро. Жиндасан гӀадамазе пайдаги бокьун батанани, жу какуларев, веццулев лъикӀав судьялъун вукӀин бокьун батани цо дагьаб. Гьаб судьязул возрасталда балугълъиялда вахинан чӀайилан абила дица гьездаги. Дур хӀалтӀи дида кколаха цӀакъ стресс бугеб хӀалтӀи бугилан. Гьеб щиб дуца къинабулеб гьеб стресс? Хоб, ццидай бокьараб гьабизе бегьуларил абураб жо гьечӀищха, судья киданиги сабруялдаса ара жо биччазе боларо судьяс. Хасго суд гьабулеб мехалъ. Гъол рукӀуна гъоб гӀурус матӀалъ провокация, багъаризабизе къваригӀараб. Судьясул ццин бахъине къваригӀараб гӀадамал рукӀун балагьин, дов гьадин вукӀан, дудин вукӀан абизе къваригӀун. Гьаб бакӀал судьясул букӀин ккола гӀодове виччайги, ракӀчӀеги, бигьа гьабун. Гъо чӀулари гӀадлу хвезабулев чияс гъоси хӀукмуги гьабизе бегьула, къватӀибе битӀизе бегьула, цоги жо гьабизе бегьула, тӀокӀаб черчӀ тизе бегьула. Гъудин гӀадамазе, гъозда сабур, сабурил абураб жо бищун цебе букӀин ккола, дир цоясул бихьун вукӀан судьясулда сабур, сабурилан хъван. ГьедигӀанги тӀоцебесеб иргаялда букӀин ккола сабур. Киданиги бегьуларо гьаракь бохун чи инжитавун кӀалъазе жо гьабизе. Малъизе бегьула дица цо-цо мехалъ нагагь бичӀчӀулечӀун диргоцин гьаракьда борхун батани, гъозда тӀасалъугьан дица нагагь нужеда дун ахӀделев вукӀаран кканани, дун ахӀделев вукӀинчӀин. Нужеда рагӀизе кӀалъалев вукӀар чи вугилан абулаха, гъоб ккезе биччазе бегьуларо киданиги. Сабур букӀин ккола. Судалда цони нухалъ ккун букӀанищ жо дуца гьабураб хӀукму данде ккечӀогонха, дуе хадусала хӀинкъи кьун, цо гьединаб хабар ккараб? ХӀинкъи кьиялъул суалал дир рукӀинчӀо, гьединаб хӀужаби рукӀунаха хӀинкъаби кьиялъул жоги. Дун судьялъун вачӀиналде 11 соналъ милициялъул начальниклъунги вукӀана, районалъул гӀадамаздаги лъала. ХӀинкъизавизе ккани щиб гьабизе кколели, бажарулищ гъоб хӀинкъизавун, бажаруларищ, хӀинкъулев чи гуро хӀинкъизавуларелъулха. ХӀинкъуларев чи хӀинкъизавун жо кколарелъулха. Гъолда данде букӀун жаваб лъалелъул, гъоз гьедина жо гьабичӀо. РукӀана цо-цо бичӀчӀичӀого хӀукму гухьан, делего арчаги рукӀана, хадур ракӀ бухӀун тӀарасун тӀасалъугьалеза рачӀаракӀан гъол. Цо законалъиялъул вопрос букӀинаищ гъоб, хӀукму цӀалулеб мехалъ, рахъизе алиментал в размере 0,7 прожиточного минимума, установленного для несовершеннолетних детей в Республике Дагестан илан цӀалараб жо гъоб, прожиточный минимумил абураб жо гъоб вообще къабихӀаб жо илан бичӀчӀизе бечӀо, суд гьабулилев ватилин мунилли кӀавун ханделев абун цо гӀадан. Гъоб, хадуб цо анкьидасан ячӀана жинда гъоб прожиточный минимум. 10 000 гъурущ букӀин лъачӀила, тӀаса лъугьайилги аб. Дица велъизе гьелъун лъала, щивалда абулеб, къацанилищ вичӀадан. Гъодин жал рукӀуна, бичӀчӀичӀулел жал рукӀуна. Хадуб бичӀчӀараб мехалъ жалго, гъой, дагьаб мехалъ гьаб йикӀарани дица щиб бугеб хӀукму, щивав чагӀадас суд, хӀукмуги цӀалун, гъолдас хадуб абун, лъалхъе цо дица нужеда хӀукму бичӀчӀизабе. Щай дица гьадин къотӀараб, щай гьадин гьабураб. Дица гьаб хӀукму къотӀулеб мехалъ, гьаб гӀадлу букӀаниги, гьаб бахъизе хӀукму ани, гьабги, гьабги, гьабги иш хӀисабалде босана. Гьадинасаб гьадин букӀун, гьадинасаб гьадин букӀун. Гьаб бакӀалда букӀин ккола РитӀухълъиги хӀалаллъиги гьабулеб жоялъулилан, гъо бичӀчӀизабураб мехалъ, баркалла, Аллагь разилъагилан гуро къватӀи чи унарха. БичӀчӀулар чиясда бичӀчӀизабун бугони, нилъего лъикӀав гъо. Щай нилъее гъолдаса хадуб бичӀчӀизеги бичӀчӀу, жадуги унтушил лъаларе, валар хасулас добе хъван, ани хъван судьясул хӀалтӀи какулев вукӀине. БичӀчӀизабун бугони, гъосул какуларо, уста лъала, щай гъодин къотӀун бугел. Гъосул ругел суал ругони, гъозиги жаваб толаха. Гьанже ахиралдаги районцояздехун, дурго пишацояздехун щибилан абизе бокьилеб ккола? Дица гьанже киналниги районалъул гӀадамазда гьарилан, гьабсагӀаталда жан нилъер тӀаде киназдаго бачӀараб къварилъийил абизе бегьула, ккола гӀаламал киназдаго рещтӀун бугеб гьаб ковид 2019 абураб баракат гьечӀеб вирус унти. Аллагь Гъафур РахӀимас нуж гьелдаса цӀунун таги. Дару сабаб гьечӀеб унташулъиялдаса цӀунун таги. Зулму-фитнаялдаса цӀунун таги. Аллагь Гъафур РахӀимас нужее жив гурхӀун, нужер наслу-тухумалъеги, къиямасеб къо чӀезабун вижизе хъванщинасеги гӀакълуги, гӀелмуги, хӀалалаб ризкъиги кьеги. Нагагь дида лъачӀого дихъан суд гьабулаго ккараб, нуж рази гьечӀеб жо батананиги, хъачӀу кӀалъанилан нужеда ккун ватани, дида тӀасаги лъугьаха, дунги нужго гӀадав Аллагьасул лагъ вуго, гъалатӀ кколарев чи вукӀунарелъулха. Цоги дица абила гъоб, нужехъе рачӀуни гьал судалъул, налогазул судебный, налогал рахъизе рачӀуни судебный приказал ва бихьизе заман букӀуна. Гьагъал жал рачӀанани, хех гьабуна, нуж рази гьечӀунани, босун гъобго судалдаги рачӀун хъван гӀарзаго отменить гьабизе бегьулеб жо букӀун судебный приказ. Гьоркьо заман араб мехалъ гъоб гьабизе бегьуларо законалда рекъон, гьединлъидал гьебги иш тӀубай нужерго. Нужеда хадур ругел налогалги гьабсагӀаталда жани телефоналда гьоркьохъин гьабизе бегьула нужерго кабинет налогоплательщика, нужеда хадур ругел налогалги, гьал долги, хӀукуматалъул органалги, приставалги хадур лъугьун, кодоса зулму гьабун бахъулел течӀого, рикӀкӀа гьагъалги кье. Дица нужее бицун йикӀараб гьаб посла кӀалъалев ккарабги вагӀза-хабарги, ригьин гьабиялъул суалалда гьоркьоги, нужерго лъималазул суалалда гьоркьоги, бечедавин, цӀакъавин, тӀокӀавин гьадин дун рищичӀого, нужеда гӀамалги бащада, нужеда лъале, нужерго росу-ракьалъул, гьединаб бакӀалдасан гьабе лъималазе ригьин-даранги. Гьелги разие, нужги разие. Гьезда гьоркьоги нужецаго вагӀза-хабар, мадугьалзабазда гьоркьоги, ракьазул суал бугониги, бикьичӀого хутӀараб умумузул магӀишат бугонаниги, гьединаб бакӀалдаги цо гӀадамазда сурара гьеб дуниялалъул магӀишат кинабго гьаниб толеб жо буго. ГӀададасеб жо буго, лъикӀлъиялдасан батуларо, фитнаялдалъун балагьараб жоялдасан. Гьединлъидал гьарула нужеда, гьеб бакӀалдаги маслихӀаталда сабуралда рукӀа. Аллагьасда лъалареб жо щибниги букӀунаро, Гъафур-РахӀим гурхӀула, тӀекъавги БетӀергьанас къезавула, гӀедегӀуге, лъалиниса ханжар бахъизеги, зарал рукъизеги, къабихӀал рагӀи цоцазда абизеги. Цо диналъул вацал-яцаллъун, мисалаллъун, берциналлъун рукӀа нуж дица нужее киназего щивазе, хваразе алжанги, чӀагоязе талихӀ гӀумруги гьарула. Дуе баркала буго заманги батун ниж къабуларалъухъ. Дие гъосул кири букӀунелъулха нужее баркала кьолеб буго гъоб, дир каламалдасан цо чиясениги пайда кканани, цониги чияс гьагъаб жо гӀадахъ босанани, гъосулдасан жиндирго гӀамал хисизабунани, лъикӀаблъун гьавунани, диги гъоб кири цӀикӀкӀараб жо букӀунелъул Аллагьасда цебе. Гьединлъидал нужее баркала, дун мустахӀикъав вугин ккун дихъе рачӀаралъухъ, дир адаб гьабуралъухъ, дида гьеб цӀехаралъухъ, нужее баркала, нужедаса Аллагь разилъаги. Гьалеха, хӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, лъикӀ рихьизе хъван батаги.